Rezultadu husi Laboratóriu Nasionál konfirma matebian Ricardo Lopes no pasiente Emília Vicente infetadu vírus rabies. Pasiente na'in-rua ne'ebé transferidu husi Hospital Referénsia Maliana ba Hospital Nasionál Guido Valadares iha kinta kalan ne'e hatudu sintomas vírus rabies. Tanba ne'e médiku sira foti kedas sampel hodi halo teste iha laboratóriu. Diretór Klíniku Hospital Nasionál Guido Valadares, Arcanjo de Jesus, liuhusi mensajen WhatsApp hateten, rezultadu teste Laboratóriu Nasionál fó sai ona iha sesta lorokraik ne'e, pasiente na'in-rua ne'e konfirmadu pozitivu vírus rabies. Entre vítima na'in-rua ne'e, Ricardo Valentino Lopes, médiku sira iha emerjénsia konsege halo intervensaun, maibé la konsege salva, tanba vírus refere to'o ona iha vítima nia kakutak. Entretantu, vítima Emília Vicente sei baixa iha pediatria Hospital Nasionál, maibé ho kondisaun grave. Tuir kronolojia husi família, vítima na'in-rua ne'e hetan tata husi asu iha fulan rua ba kotuk iha munisípiu Bobonaro, maibé la simu vasinasaun. Pasiente Ricardo Valentino Lopes ne'ebé médiku sira la konsege salva nia vida, ho idade 18, husi munisípiu Bobonaro, Oeleu. Pasiente Emília Vicente ho idade tinan 7, husi Bobonaro, Maliana Vila. Antes ne'e Timor-Leste rejista ona ema na'in-haat ne'ebé mate tanba vírus rabies. Vítima mortál sira-ne'e mai husi Oekusi no Ermera. Santina de Jesus, Dilma Suzeti, GMN.